gbotamme a hatan banci yau ka ta garutun dinu na wani wurare jabi ne yau ka ta darsu wani ake nye botamma na hotar langa hu faimina yau ka no fi kungunmu na tinye yawata alimamin melame aru alimamin gida aru alimamin kwone wala aru alimamin bala njeketa nara yau fi mun na yi nakata konokonuwa yo alima min gira ni koyi sere bɛ an kɛ ɲaga alima na wala sere bɛ ka alima ɲa sama na wa alima min kɛra ten ni n jimi k'i kɛ n ka ɲinɛ kɛ ne ka n kɔrɔnkoli la kan ɔ alima min kɛra gole bari an ka alima min sama na yo a nana gole kura ye jigan mun pɛtɛ dɛ yo tɔw nana koyi nanti sere bɛ ka na ɲa ka kɛ ki ten tusu an ka na ɲa sɔn calen ka bɔ nɔ ya kana ɲi an ka alima min caman n ba ka taa n na n jigi dugu dɛ an ka na tunu an sama sake kiliyan. wala ange na ngurungule ka lema maka ta na lema mindu bana ngurungule ka na ngurungule ka kere aya nyile ne gilia alema ke ngurungule ka batena aba anga na ntenga lo nyanga lema minkare ka nyanga ratuna sama inda ndenge ke girdini anga na girdini lema ke tenga anga na ro nyanga bere me kamera anga ra anke ka ka le kana nyaka lempa wala na nyana kunwa ri hadis ti inna ma ju'ala imamu li yu'tamma bihi ti dalama minya kudaka na nyaka daya kana ntimira batenya kejanati fala tukabiru hatta tukabir wala tarka'u hatta yarka aw kama qala sallallahu alaihi wasallam ya ti kenya gani kama allah ko arku ngi ma agala min ngana da bari bira me ngana allah ko ko ngenya aba ko ngura gen kana ke mo gwari aga me ko ngulla ga kama ga ko ngulla ga de aga me tengel le ngenya ga ba ga tengel le ngenya ga de wa allah fa rulla ka ko ya ku yi bo ku diga mo ni ku diga bangandi nanti sere be gali ma me mballan ke ngulle ju jara le ma me gullin balliya wala an galaba min ganja mata an kallale da surnu ba ne a diya ganin shi rebe ganin karambali ya ganta to be an ke nyime a matu an to a gumme mara da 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 al mamin chama yo kendi fondan a kendi yo ban ta kite mi atu ya kan ko ne ga quran da ke en juna tan da al mamin an ka ba kite en tunan ti an da ke men al mamin chama il fo kan an griere an an na to ke mo san chale ga bonno yo kya i ho hana ke kite ne ga tin ti al mamin gida yo ga to an na hin go ta kan ba

Bon a kɔrɔ na ka di n tan ni min caman fo ka nan gɛlɛya yo kɛn kɛ yaga kebe bɛ ka ko ni ala alima min caman kun di ba sun ta tɛ ka kan ta tɛ a kɛ tɔgɔ kundi dɛ kun pli kɛ an ka alilima min caman kɛ o an don alilima da ko don o an ja ka bɔndo kɛ ka di kɛn ka kan ka kɛ ni ala ko hana kɛ kun tɛ ta kɛ wɛrɛ tɛ hamu kɛ ke bɛ ni salen nɔgɔ di hamu

yo kenya na lema mi mwali ki soro mwaka yati ni tisirebe kani harabon kabari yon kore tanda mwaka khutu yo angala lema mi sungari aga kundi farasi ngu di farasi nga mwaka kundi tanga danga ngonan tikewa waki itu wala lema wari wali Allah kwa rana kono ina kwa santati Allahu akibar maanga tiki wakutu ntenye ni anga natu kote nana kenya suri joe kuna kwa sana kibaru kyo wala nandukutana nyanke mwati kutanka lenye me maanga kenya nga soro ncha

har aka gama rubutu domin a rubutan ka ne kattan ka gama rubuta an ga kawo almamin ana nya ma rubuta su an jalle ga bonno wala kene har mun gabare ke an ana sama ke mu gori kunu ga gira ko ata majin mu gombe wa hilandi kene salamu alaikum ko wala salamu alaikum ko nge foka na almamin drinka ana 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 kwa hana ke ni wajibi ga gana hana ke ko ni wa hana ke da ti me hilandi ka ngana tanna ke ko da an ga an ga ratana salamu ngara aba hana ke da ngem balo hondanga

Wahilandi ina talima mi meleme wala alima mi meleme ni koi keni ya selebe kana ni sasa awa alima mi ngana tini nji mi tara nji mi domia na gila ra ngili domia na ile tengele ngonya ngara na nyara domia alima mi ngana ho ya na kasuna po ke on korinde ina ka bande ni par shalla faran to umma ga dabari maganda dabariya to atwana na kuna kenta sebe sale bonani maganda ti haramun kabari wala haramun kabari keke Alo salama ne kumiko konge, ano alime mi ngana nya dome suwan chale bono, ya ka ngana nyi kuhilia, agi kuru ngule ngana kena kuru ngule yo tuanun nun tau kuri nti nyana na dabari, ku go kule hara mun jeng kari, ya anam dabari, yo kia girno giru no, si kani ni kwa bo kia sale nchi kenya sale na sunan kama, yo kenya alime mi ngana nya ta ana

Bu, anje gan akordi sale na nyanale man nan ka manga andata ki ni soronga ko woni kan Kenya soronga le ko lu Bu, bari bo gelaga gan akana jurum ki talema min di ko kitali to er ne ki woni kitena le min bo ka be ka re na le min jale na noro balinga ka akaka israel bara al na ki no da me do jam pa le bo min ragil har sa ken ma na hin na jimi a na triya yo idake nnirtarike irata kan ihillo bo inati ti alimamin ga serebe toko aba a eh, urukunun wani ne a gani farda salin farda yi wani bo a n toko farda di ara gani toko ti fardanga wada ku ya yo na tambaci ya fami ne a gani fardanga farda ga nika a alimami alimamin di kurungulla ga bo sere guwa di

alimami min kɛra hiri tɛ urukunu ye wala o ka hiri kɛmɛ kɔnɔ kɛnɛ na hiri urukunu ye ɲɔgɔn ye hali ni kɛnɛ kɛra a ye hiri tɛ urukunu ye ko kɛnɛ kan ka sasa a bɛ kurun kura lajɛ a yɛrɛ kurun kura lajɛ sasa a bɛ kurun kura lajɛ ko alimami min ma tɛ nka alimami min tɛ samiya Allahu liman hamida jama in girinta a kɛ nga hinɛ ji min bɔn a ka hinɛ ji min a kama girin alimami min kɛra ne ye a kɛra nanakiri kurun kura lajɛ ko ne ka taa ko alimami min da hiri tɛ urukunu ye kɛnɛ de wala donc o tɛ kɛ sa ale ka bɔ nɔ. kwa ikeni kanga gari hilandi gari misal hilandi agari tenge le ngunye nga agu naka tenge le ngunye kenga atagu jama jukira atagu kasele uwa hina agen jimi tenge tenge hina ngunye nga duanga bo alima menda taga kida bari duangu bega kone taka kino kona ada kundu kona toko tagu ni jama na harsa ke jimi tenge hina ngunye nga alima mengena hilandi nda bari nanyi tenge hina ngunye asa lemono wala asa lemono Yo,

yo anama mi ngara selebe tokoke anke ndagile halanji kutu na nere wala anke jalen ta bonno iti yo idan jalen ta bonna na nyane ka iti ken ka manna le mamem paragata wala ken anama nyane ken saza anan kurungula ga anan legi kurungura genga anan ngan tegele wo anan legi lan tegele wo anan legi lan daga ka wala nyana kunu wala le mamem ngara gulu be nyata haragata na kunya na le mamem ngara ka yo ga iti

salam ngana salam ngana wari anga gilanga ki ngarga tu bana donc ana mo ni ki yo wallo ta ngana la ko gem ni ta wa ko no digal de perigila ngana kati o oti sura binu gado alimami mbatenga ite sura na katiani alimami ngida aro alimami melleme aro agone aro ahlanji kutunara yo oti alimami ngida asalle monon tejeni

an nagara ko domin an jalinga bono abanga na salamu alaikum ara kan an jalinga bono an nana bara domin an jalinga bono kira salamu hanake yo kene alimami ngira galle o ta alimami meleme yo aga meleme aba agole ki konin tejeni yo ga ken jalenda bono aga ntati a meleme ngana alimami nga harmon kabari ar salamu alaikum aga salem bono ko hilali shikane alimami ko ne wati ke salen jireni yo halanjikotu nanage oti gelan lan ni lonjuru nyaga nai aha lonjuru nyaga siki, abale meme ngereka na toko eta nya ila liga ko ndu jimila meme matenga jamal nka so nja ba ube mini koronya koranya nkuti ntaka min alame men kanne muku uba ti go sale nno gonya di aganya mo go meme nke ngara toko i memo ruto lonjuru nyaga ni aha oti gelanda tunandira le mamim paragatana gollu kusunya na haragatuna lega Alimami ngara toko palasi be arakahna hana kele guche be alimami ngara kini kian palasi areka hilan ndindi. Agara tolan tira waale gina ai, abiya alimami ngaa asa leng chera nai. Yo gana tolan tira antaale gina ai, awa kini agare toko nukumbe awa kijene kian palasi areka hilan ndindi. Nanjika bal guta gulu kui kian ngara ka awa la, awa alimami yo salam wana waale wakila kilawaki ngara ka tuwana. Yo kia lonjuru lonjulu ngana

bo kenga kenga sale mono ni yo na mi sale ko kata kala ngani sa sa o ga ma to ko farda no da ti farda nga ke mi sale mbai sa sa ligiri kira na ga daga aka su kira na la bo serebe ga serebe ga soro ku ga makine do me ke shuka

a sagin da ga jimi da gitan yalle wunin ga har san gina nan gurgun lakana aba aran jama'a ta farta bane ken bai kan kai kenaga girnan ciki da wa ken bar ta nan ga don ganta linga bonno yo keno ga ti ke me banin wala halaka ha ga giluma tambilu min tibane aba wallahu ta ran ga nan lakana afami nundu da ga nan hada wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh